وقن كان يوبلو على علت كان يوبلو كبسام تحت يوبلو النبي النت كان يوبلو وجبي وجب كان يوبلو سلفي وسلف كان يوبلو زور اللوا استوعل سلام تخطاتلت نايز چانل كما تخونو صبوكت كونو ناي وتر تمنيتنان بحقنا نيولومون كم وترو قداسن وانا وانت حسوتات حزنا لكم متسينا لنا سام مودات نايز مدام سانا كتصونح بخبرنا عدم لايك مقبار شير مقبار ريتوغ من حسابكم انما بحانات من قد كتقطفو تحتنا نحطكم لو معرستي كنتاتنا بيقص يغطلالو عبي بتصحلو انتاي زخون زلو كنركن فتنينا نتي زقبر زلو سممع ويتبصح زلو كنتاتنا معنقاف انتاي سقمتي وسدالو بزح نقرات لزلو حدا بحدا كنريو كنفتنينا what is going on مجمريا نتي تبصح زلو كنتات كنرينا انتاي بلو اندا دونالد ترامب ما نسمع. Or if not Harris, a reasonable facsimile. President Trump arriving for the G7 summit in France with the wind at his back after landing a deal with Iran to end the war that has snarled a crucial waterway and spiked global energy prices. It comes after months of talks, public blowups, escalating tensions, and a last-minute Israeli strike on Beirut. I'm John Roberts, in for Harris Faulkner today, and you are in the Faulkner Focus. The president's trip to Europe followed news of the U.S. and Iran finalizing a memorandum of understanding. The deal is expected to halt the U.S. blockade of Iranian ports. كم نريو زلنا منغو أمريكان إيرانن هذا أقداس ديل تبصح كم زلو يزنقر زلو إذا ديل زي كاب زفتوه كفرسوه زفتنو زلو بزيحهم كم زلو يزنقر زلو من البات اتوبنا أمريكا قديمهم دسرحو زي ديل زي اللي ناي قبلو خلو اتنا إسرائيل قداي زقدمو جنبهم من إسرائيل حويسكا بوليتيكنياتنا أمريكا ميديانا أمريكا እዚ ጉዳይ እዚ ሓደገኛ እዩ ንኣሜሪካ ድማ ክሳራ እዩ ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ ዶናልድ ትራምፕ ድማ እንታይ ፀገም ከም ዘምፅኣሉ ፈሊጡ ብዛዕባ እንታይ ተፈራሪሙ ከም ዘሎ ክሳብ ሕጂ ነቲ ዝተፈራረመሉ ፋይል ንደገ ከውፅኦ ይደለየና ኣሎ ብወገን ኢራን ወፅኡ ድሮ ክዝረበሉ ጀሚሩ ኣሎ እቲ ብወገን ኢራን ወፅኡ ዘሎ ድማ ከጉርዖም ጀሚሩ ኣሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለዎ ከሎ ምክትል ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ጄዲ ቫንስ حنت أجداسي زربا أكثر آخريت زنبرت توكسوالو كعبدهم دم دليلو كريي نازي دونالد ترامب أب G7 كساتف أب فرنسا كيدلو أب فرنسا مس إيمانويل ماكرون تراخيبو أب زتزرربلو قال كابت بزعبات ديل زلو واردادا كنسمينا كالجن نتي سمم كفرو سوي دليو خمزلو سلا دفلتو دلو إيران أمريكان بتقالات أف من قدي نتو كنتات دما كتعراري ويفتنلو سلازي ናይ ብሓቂ ዘገርም ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ኣሜሪካውያን ብቐጥታ ምስ ኢራን ይዘራረቡ ከም ዘለዉ ገሊፆም ኣለዉ ዳይሬክት ላይን ኦፍ ኮሚኒኬሽን ጌርና ኣለና ይብሉ ኣለዉ and መቸም ብዙሓት ክኢላታት ከም ዝብሉ ዘለዉ ምፍራሱሲ ካብ ዕለት 19 እንድዩ እቲ ወግዓዊ ምፍርራም ክግበር ዝብልዎ ዘለዉ ክሳብ ዕለት 19 ነተንያሁ ኩሉ ዝከኣሎ ክገብር ምዃኑ ንከፍርሶ ኣድላይ እንተኮይኑ ወላ رسح مستيرات ناي دونالد ترامب كزرقح كم زخلون زقمتو إسرائيلاويان أم ميديا كسمعو كزاربو سميع اللغو سلازي كلها تتكالون كو قبريو من نزا قد ايزيا كفرسوا لذي this is going to be كاب حجي لات أسرت شدشت لنا كساب لات أسرت تشعات سلسة معلتات هلوا عبزن سلسة معلتات قاعد نوسنتاي كقبريو ولا تسمع تفريمة MOU بأكان تفريمون نكجبر سوسة معلت كدلي عبد سوسة معلت كندي وعلى ديت تحسن كندي وعلى دي فرسة أيقوننا إيراننا أمريكانسي تمالنا يقظة أبجبس تباهيلو استفرمه بيس بورد دولا بيس قلمة تباهيلو كندي أو تاستقبلوا له معنا راح تتصاتفوا لومي حامد في زلو قدايو سلازي ولا وانت تفراريمهم زتودنا غيرنا عن وزدين خلينا but at the end of the day أمون قلتناي دونالد ترامب حضرا ننويح وانت جماعي عنيرو كوانت بلنا حجي لما نافز قدد مجمع عن رلنا معناته دونالد ترامب بزخون يخون واقع كابتو كوينات كوت سيدللو إسرائيل دما بفصوم معناته نتنياهو زبال دواتو كم زي كونن كابزيا قداي زيا موصا دما موداتنا يسلطانو خوينو يسمعو سلو زلي let's react كساب حجتو كوينات انتاي وصي تامصيو لو كبحال كلوس كنسمع قال كيلاتات نتو قداي كساب حجتو بصيح زلو خغلصو خلو انتاي كم زمثل نسمع يومسك Aaron Moorcock, $40 billion is a conservative estimate of the amount of firepower that has been used. $40 billion.
and instruments of war lost. $1 billion is the cost of this war per day. That's what we're being told. I want to ask you, sir, which country, instead of recouping the money, actually ends up paying money to the state that they want to basically eviscerate, to take over? الزربة ዝድረብ ዘሎ ናይ ብሓቂ ዘገርም ዘረባ እዩ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ወላ እኳ እቲ መንግስቲ ኣሜሪካ 29 ቢልዮን ይወዲልና እንተበለ መብዛሕትኦም ፅሩያት መፅናዕትታት ንመዓልቲ 1 ቢልዮን ናጥፍአ ከም ዝኸደን እንተወሓደኒ ቀዳሞት 39 መዓልትታት ድሕሪኡ ድማ ወላ ትሕቲኡ ውርድ ዝበለ ተኾነ መዓት ገንዘብ ኣጥፊኦም ከም ዘሎ ብውሕዱ 4 ቢልዮን 50 ቢልዮን ከባቢ ካልኦት እውን ክሳብ 60 ቢልዮን ገንዘብ ኣጥፊያ ከም ዘላ እዮም ዝነግሩ ዘሎ ኣሜሪካ እንታይ ንምግባር ንኢራን ንምስዓር እዩ ነይሩ የግዳስ እንታይ ያጋጢሙ ዘሎ ኣሜሪካ እንታይ ክትገብር እያ ተሰማሚዓ ዘላ ካብ ምክትል ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ስምዕዎ The Iranians are saying that they're going to have access to a $300 billion reconstruction fund. True or false? Well, Ed, that's the sort of thing they could have access to, funded by the Gulf Coast Coalition, so long as they honor their end of the obligation. I think that one of the things you're going to see, Ed, and people have to be skeptical of this, is that the hardliners in the Iranian system will overemphasize the benefits that Iran gets while underemphasizing all the things that they have to concede and all the things they have to provide in order to get these benefits. So we absolutely are open to the Gulf Coast countries investing in the reconstruction of Iran, but only if Iran ends their nuclear program, ends their enriched stockpile of material, and is really open to an inspections and enforcement regime that gives the American people confidence they're never going to have a nuclear weapon. So I think the dance you're going to see, Ed, which is going to be interesting, is the Iranian media, especially the hardline media, they're going to talk a lot about what they get without talking about what they give. It's important for all of us to correct that record. ሕጂ ፅሪት ሕቶ ይሓቲትዎ ኣብቲ ስምምዕ 14 ፖይንትስ ብወገን ኢራን ወፂኡ ዘሎ ሓንቲ ካባተን ኢራን 300 ቢልዮን ገንዘብ ንሪኮንስትራክሽን ዳግማይ ህንፀት ናይ ኢራን ነቲ ዝዓነወ ንምህናፅ 300 ቢልዮን ካሳ ክትወሃብ ምዃና ተጠቂሱ ኣሎ ሓቂ ዲ ሓሶት ኣባኸላ መለሰልና ኢልዎ ንምክትል ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ጄዲ ቫንስ ኦፍኮርስ ንሱ መልሓሱ ፅሩይ ስለ ዝኾነ ከም ዶናልድ ትራምፕ ስለ ዘይኮነ ነታ ሕቶ ዲፕሎማቲካሊ መሊስዋ እጂ መቃቂልና ክንሪኢ ኣለና እታ መልሲ እወ 300 ቢልዮን ክወሃቦም እዩ this is a massive እዚ ክንድገቦ ዝኾነ ሓቂ እዚ እዚ ሓቂ እዚ ንኢራንሲ ናይ ብሓቂ ከም ተዓወተት መረጋገፂ እዩ ኦፍኮርስ ኣብ ኢዶም ክሳብ ዘይበፅሕካ ክትተኣመን ኣይትኽእልካ ግን ኢራን ከም ዝተዓወተት በዚኻ ትፈልጥ ካሕሳ ናይ ኩናት ውሃብ ኣሎ 300 ቢልዮን ዶላርስ ክወሃቦም እዩ ንሪኮንስትራክሽን እዚ እንታይ ማለት እዩ መን እዩ ክኸፍሎ ይብል ኣለዎ እስከ ኦፍኮርስ ዝኸፍሎ ዳፍሎት እቲ ጋልፍ ኮሊሽን ዝብልዎ እተን ሃገራት ኸሊጅ እየን ክኸፍሎ እዚ ብኩናት ቆጠበን ስለ ዝዓነወት ሕተ ቅርፀን ጥዋዕባዕ ስለ ዝበለ ንኢራን ድማ ዳግመ ህንፀት ናታይ ዓዶም ከይገበሩ ናይ መን ክገብሩ እዮም ናይ ኢራን ቀዲሞም ክሰርሑ እዮም ማለት እዩ ስለምንታይ ከምኡ ዝኸውን ዘሎ ወል ኣማራፅ ስለ ዘይብልካ ነዳዲ ክሸይጥ ደሊኻ ብሰላም ክትነብር ደሊኻ ንኢራን ቅድም ህነፃ ምክንያቱ ኢራን ነቲ ተሪፉ ዘለዎም ክትዕንወካ ስለ ዝኽእል ኣነ ክከላኸለልኩም ኣይክእልኒ ኢራን ተደያኒፅኩም ኢራን ክትዓፅወኩም እያ ብሰላም ክትነብሩ ትደሊኹም ንኣሜሪካን ኢራንና እንተገዛእኩም ክዱ እያ ትብሎም ዘላ ኣሜሪካ ሲምፕል ንኣሜሪካ ክትግዝኡ ኢኹም እቲ ምግዛእ ክትቅፅልዎ ኢኹም መግዛእትናትና ኣብ ልዕሊኡ ድማ ንኢራን ድማ ክትገዝኡ ኢኹም ስለዚ ንክልተ ንጉስ ግብሪ ክትከፍሉ ኢኹም ይብልዎም ኣሎ መሻኪን ሃገራት ኸሊጅ ኣብ ዘይፈልጥዎ ኩናታት እዮም ዝረኽብዎ ዘለዉ ንበይኒ እዚ ድማ ዋጋው ኣብ ምንታይ እዚ ወል ኣብ ነፍስኻ ተኣማሚንካ ዘይምኻድ ዝፈጠሮ ነገር እዩ ኣብ ነፍሶም ተኣማሚኖም ን4 ዓመት ናይ ኣሜሪካ ደገፍ እናረኸቡ ከለዉ ሓያል ወታደራዊ ቅልፅም ሃኒፆም ንኣሜሪካ ኣብ ገለ ፖይንት በሊኣ ኣኽለካ ኣሜሪካ ብዙሕ ጌርክልና እንዲ ሕጂ ግን ነብስና ክንከላኸል ንኽእል ኢና ክብሉ ስለ ዘይከኣሉ ካብ ምቾትን ፓላሶታት ምህናፅን ናብ ምክልኻል ናብቶም ዘድሃበ ክገብሩ ይከኣሉ ልዕሊ ኩሉ ግን እቲ ፀገም ናቶም ሃገራት ኸሊጅ እቲ ፀገም ኩሉ ሰብ ፈልጦ እዩ ሓደ 300,000 ህዝቢ ሒዝካ 2.5 ሚልዮን ኣብነት ቀጠር ተወሲድካ 500,000 እንድሕር ኮይኑ እቲ ህዝቢ ናታ እቲ መበቆላዊ ቀጠራዊ ማለት እዩ እቲ ካብቲ 3 ሚልዮን ኣብቲ ሃገር ዘሎ 2.5 ሚልዮን ስደተኛ እዩ ዜግነት ኣይትበገለ ኣይትገብሮ ሰራሕተኛ ጥራይ ትገብሮ እቲ ቀደም ምቾት እዩ ነይሩ ሰራሕተኛ ጥራይ ትገብሮ ኣብ ዘለካ ግዜ ትሰጎ ገለመለምሽ ሕጂ ብዛዕባኦም ኣይትሕተትኒ ኢኻ ናቶም ጉዳይ ምልከተካ ነቶም 500 ጥራይካ ሰርቪ ትገብር ቤላ እዚኣ ውግእ ምስ መፀ
እቶም ቀደም ተሳድዶም ዝነበርካ ወረቐት ድሃብካዮም ብረት አልዒሎም ክዋግኡልካ ይትሕሰቦ of course ተኸታተሉ ኮይኖም ኣማራፂ ስለ ዘይብሎም ኣፍሪካውያን ገለመለ ኣብ ገለ ደሞዝ ተወሲኾም ሎም ወታደራት ክኾኑ ዝኽእሉ ይሰኣኑን እዮም ግን ሙሉእ ህይወቶም ወረቐት ከይሃብካ ኮለል ተብሎም ተነርካ ኣብ ግዜ ኩናት ክዋግኡልካ ከይትፀበዮም ስለዚ they have learned a very hard lesson UAE 1 ሚልዮን ዝኸውን ህዝቢ ዘለዎም 9 ሚልዮን ድማ ኣለዋ ሃገር ድሕሪልካ 8 ሚልዮን ስደተኛ እዩ ዋላ 3 ወለዶ እንድሕር ኸደ እንድሕር ኸይዱ ወረቐት ኣይወስድን ዜግነት ናይቲ ዓዲ ትወስዶን ኢኻ ስለዚ ውግእ ምስ መፀ ብፓስፖርት ናይ ዓድኻ ትቕመጥ ዝነበርካ ዩኤኢ ትዋጋእ ኣላ ምክንያት የብልካ ብፍላይ ገንዘብ ዘለካ ተኮይንካ ሸተት ኢልካ ኣብ ካልእካ ኢኻ ትኸይድ ስለዚ ምናልባት ኢሚግሬሽን ሲስተም ናቶም ክቕይሩሎም ኣብ በዓል ስዊዘርላንድ ኣብ በዓል ኤውሮጳ ኣብ በዓል ኣሜሪካ ተበፂኻ ግን ድሕሪ 5 ዓመት ዜጋ እዩ ዝኸውን እቲ ዜጋ ንሱ ዝወለዶም ድማ ኣሜሪካን ስለ ዝኾነ ኣሜሪካ ሕማቕ ተመፂዋ ወታደራት ናታዮም ክከላኸሉላ እዮም ክዋድቑላ እዮም ምክንያቱ ዓዶም ኢኻ ከምኡ ድማ ኣብ ስዊስ ስለዚ ኣብኡ ተወሊዱ ዓበይ ቆልዓ ዜግነት ናይቲ ዓዲ ስለ ዘለዎ ነታ ሃገርካ ሽግር ተመፂዋ ጠጠው ብለላ እዩ ኣብኡ ተወሊዱ ዓበይ መሰል ደይትቦ ነርካ እንተኮይንካ ኩናት ዝመፀና ተሰለፍ ተልካያ ግን ኣይትሰርሕን እያ እዚኣ ሲምፕል ኣይትሰርሕን እያ ኦኬ እሱ ንብደፍ ሕጂ ስለምንታይ ንዝሰዓረካ ኣብ ኩናት ካሕሳ ክትከፍሎ ንቡር ስለ ዝኾነ ኢራን ስለ ዝሰዓረት 300 ቢልዮን ክብዋ እዮም ኣብ ልዕሊኡ ነዳዲ ናቶም ብዘይገዳ ብዙሓት ኪሎታት ዝብሉ ዘለዎ ኢራን ኣብ ቀረባ ግዜ ክትብትም እያ ዝበሃል ዘሎ ይበሃል ኣሎ ምክንያቱ ኢራን ኩሉ ነገር ዘለዎም ሃገር ክነሶም ብገዳም ብዕፅዋን እዮም ኣብ ድኽነት ዝነብሩ ዘለዉ ይበሃል ከምዚ ናይ ሃገራት ኸሊጅ ገንዘብ ተረኺቦም ኢራናውያን ርእሲ ኣለዎም ቴክኖሎጂ ኣለዎም they have a very vibrant pharmaceutical industry ናይ መድሃኒት እገዳ ስለ ዝነበሮም ንዘበናት ባዕሎም መድሃኒቶም እናፍረዩ ዝኸዱ ዝነበሩ ህዝቢ እዮም ዝብሉ ፔትሮኬሚካል ኢንዱስትሪ ኣለዎም ስቲል ኢንዱስትሪ ብቐዳማይ ጥራይ እዚ ኩናት እናቐፀለ ከሎ ለንቀን እንታይ ርአ ነይረ መንገዲ ባቡር ዝነውሐ ድዩ ኣብቲ ከባቢ ናቶም ዝነውሐ ድዩ መንገዲ ባቡር ባዕሎም ዝሰርሕዎ መዓት ቢንቶታትን ገለን ዘለዎ ስለዚ they are very advanced ጥራይ ብእገዳም ብዕፅዋን ድከቶም ስለ ዘፅገብዎም ብዙሕ ክሰርሑ ይክእሉን እዮም ነይሮም ሕጂ ነዳድዮም ብናፃ ብዘይ እገዳ ክሸጡ እዮም ፔትሮኬሚካልስ ናቶም ብዘይ እገዳ ክሸጡ እዮም ካልእ ነገራቶም ብዘይ እገዳ ክሸጡ እዮም ነዘን 60 መዓልቲ ተዋሓደ እዚ ስምምዕ ተፈፂሙ ማለት እዩ ኣብ ልዕሊኡ እተን ሃገራት ኸሊጅ 300 ቢልዮን ክብዎም እዮም ይበሃል ኣሎ ነቲ ጉዳያት እቲ ተሰማሚዖም ይብላ ኣሎ ኣብ ልዕሊኡ ተታሒዙ ዘሎ ገንዘቦም 24 ቢልዮን ዝኸውን እውን ክወሃቦም እዩ ኩሉ እዚ እንተደሚርካዮ ኢራን ካብቲ ዝነበረታ ብዝለዓለ ደረጃ ክትሕንበብ ትኽእል እያ ነተንያሁ እንታይ ክብል ተሰሚዑ ነዚ ዘረባ ስለ ዝሰምዐ ኣንሕና ውሪድናሎም ዘለና ንኢራን ዳመጅስ 1 ትሪልዮን እውን ክትመ ንኽእል ኢሉ ከባቢ 1 ትሪልዮን ዝኸውን ዕንወት ኣውሪድናሎም ንኸውን ናብዚ ኩናት እዚ ኢሉ እምበሃር ከምኡ እንድሕር ኮይኑ ኢራናውያን ድማ ሪካሊብሬት ገይሮም ገለ ፖይንት ተወሳኺ እውን ክሓቱ ምዃኖም ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ ባዕሉ ነቲ ነገር ከፍርስ ዝብሎ ዘሎ ኮይኑ ይስማዓኒ እዚ ዘረባ እዚ ንብዙሓት ኣፀሊልዎም ኣሎ ሕጂ እቲ ዲል ተስፋ ኣለዎ ድየብሉ ንዝብል እስከ መጀመርያ ኣብዚ ንስማዕ Significant news that we were telling you about it just a short while ago. This is coming to us from U.S. officials. They've confirmed that the memorandum of understanding between the U.S. and Iran has now been signed. Now, a signing ceremony was expected for Friday. We had understood from both sides, the U.S. and Iran, that they had reached a deal. But what we're now learning is that this deal, this memorandum of understanding, as it's being called, has actually been signed. Signed by President Donald Trump himself, by his Vice President J.D. Vance, and the Americans are saying by the Iranian Parliament Speaker, Mohammad Bagher Ghalibaf, who had been leading the Iranian delegation. Let's hear from the Iranian side on this. Al Jazeera's Tawhid Asadi joins us live from the Iranian capital, Tehran. Ziyad sam'uwa zallahum dima very surprising actually. Very surprising. Al Jazeera breaks gobaru zena nero. Ti na'arb tabahilu zallo mifram naytu ulsi ድሮ ተፈራሪሞም ከም ዘለዉ ብሕቡ ይነግሩ ኣለዉ I mean I don't know should we believe it or not I don't know but ተፈራሪሞም ከም ዘለዉ ይነግሩ ኣለዉ መጀመርያ ኣብቲ ሰንበት ዕለት 14 ኤሌክትሮኒክሊ ዲጂታሊ ተፈራሪሞም ከም ዝነበሩ ይዝነገር now generally ኣብዚ ሕጂ ዘበን እዚ electronic signature is acceptable signature ምክንያቱ ኣብ ባንክታት በኤሌክትሮኒክ ዝፈረምናዮ ከም ኖርማል ፌርማ ይዝቁፀር ግን ኣብ ናይ ሃገራት እሞ ከዓ ኣብ ናይ ኩናትን ገለመለ እቲ ዲጂታል ፌርማ ከመይ እዩ ምክንያቱ መሰኻኽር መን እዮም ኣተግበርትን ገለንካ ስለ ዘድሊ ሜይቢ ክሳዕ ክንዱ ሌጂቲሜት ከይከውን ይኽእል እዩ ግን ተፈራሪሞም ከም ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ከም ዝፈረመሉ ጄዲ ቫንስ ከም ዝፈረመሉ ብወገን ኢራን ድማ ነቲ ቺፍ ኔጎሽተር ዘሎ ጋሊባፍ ወሃብ ቃል ናይቲ ባይቶ ናይ ኢራን ፈሪምሉ ከም ዘሎ እዮም ዝነግሩ ዘለዉ እዚ ከዓ
أنا ناتي مردات هزبكم زلو إسرائيل كتفرسو سلوز دلي زلو كي تفرسو منتان تفراري مناينا it's a done thing تقبروه بالكم there's nothing you can do مغنيات أمن قصة نتنياهو دونالد ترامب كتسألي بأسيا قاتم كم زلو كسمعكم يسنهيلي كتسألي يمزن بأسو زلو سمعوه مابزي. Good to have you back in the program. What are you hearing on your end? Well, the latest comes from the Speaker of the Parliament, Mohammad Bagher Ghalibaf, who is also the head of the Iranian negotiating delegation, on his X account coming out to call it a great step towards final victory, implying that the deal has been signed, but not directly. Still, we've got it from Foreign Minister of the country, Abbas Araghchi, and other diplomatic sources saying that the deal is said to be complete, but still the spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs said that there is a possibility for the two sides, the head of delegations, to meet in Switzerland in order to sign it there. But we also know that a lot of كم تريوم زلهم بيتي وهابك على نهايتهم قالي بافكم ون بخالوت مرحت كم زوهاب كم زبهال زلو تفراري مون كم زلو زقلص حبريتاي وطالو سلازي تديل اوريدي اغاطي مكون كم زخل تفراري مون كم زلو كن نت سيرموني وي ونت زره ነገር ንምግባር ኣብ ስዊዘርላንድ ኣብ ጀኒቫ ተራኺቦም ነቲ ጉዳይ ዓርቢ ክገብርዎ ምዃኖም እዩ ዝነገር ዘሎ ስለምንታይ ስዊዘርላንድን ጀኒቫን መሪፆም ንዝብሉ ድማ ጥርጠራ ዘሎ ማለት እዩ إيرانويان سي حدا زيو دقافناتنا نعي مالتهم انديو اب سويس لزول لس اب تقو خنكون إلامي I'm kidding يساوت يزلو حدا ستايل تسعيف اللي إمو بجاها خيط كرايوم كفرار مخلو حدا في تخمان تقسني لني أي بزغونة كم تري وزلهم تي سيرموني كفتام كم زخيل يوم زنوغرو زلو well this is going to be a good thing in the حريتك كفتام كيلو but هنا نبل زلنا أزنا جرزي بقليلو كفتام ينزل لكم يجاننا لو ترينا نبل because إسرائيلاويان are not going to let this thing happen without a problem. ስለዚህ ኢራንን አሜሪካን ይቀዳደሙ ለውነት ጉዳይ ከገብሩዎ Israel they will do everything on their power to the freakout in Israel, because obviously, as you pointed out, Israel and Lebanon still the primary area in which this whole thing could fall apart and could fall apart very quickly. I actually want to start with B6 here, Bezalel Smotrich coming out and expressing his concerns about the deal. He says the agreement with Iran is bad for Israel and for the entire free world, period. The joint campaign had many achievements in weakening Iran. They will not go to waste. We will have to continue the campaign to topple the regime ourselves and in creative ways and ensure that Iran will never have nuclear weapons. None of the candidates who see themselves as fit for the premiership would withstand even 10% of the pressure currently being applied to the Israeli government, especially to the one at its head. In Lebanon, we will be tested. This is our war, our fighters, and the immediate security of our northern residents. I will continue to act so that we continue to stand firm on ours and allow the IDF full freedom. Time ዝብሉ ዘለዉ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ኣብ እስራኤል ኮምፕሊት ሜልትዳውን የጋጢሙ ዘሎ ይብሉ ናይ ብሓቂ ከቢድ ዝኾነ ቁጥዐ ኣጋጢሙ ከም ዘሎን ኣብ እስራኤል ሲ ዲሞክራሲ ኣሎ እዮም ዝብሉ ኣብ ዲሞክራሲ ድማ እንታይ ኢኻ ትፅበ የማንን ፀጋምን ወይ እውን ተወሓደ ፋር ራይትን ፋር ሌፍት ዝበሃሉ ሲ ተወሓደ ፍልልይ ናይ ገለ መለ ክህልዎም ኣብዚኣቶም ከምኡ ዝበሃል የለዉ እቲ ፋር ሌፍት ዝበሃል ካብቲ ፋር ራይት ብምንታይ ዝፍለ ኣነ ይፈልጥን እየ they're all the same ስለዚ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እስራኤል ብፍፁም እዚ ነገር እዚ ክንቅበሎ የብልና ዳርጋ መብዛሕትኦም ፖለቲከኛታት ኣብ እስራኤል ዘለዉ ክንቅበሎ የብልና ብፍላይ ኣብ ሊባኖስ ጉዳይ ናይ ሊባኖስ እስራኤል ኣብ ሊባኖስ ተቆፃፂራቶ ዘላ መሬት ኣይንገድፍን ኢና ሰራዊትና እውን ኣይነውፅን ኢና ምናልባት ውግእ ክንቅፅል ኢና ይበሉና ኣለዉ ግን ሰራዊትና ካብቲ ቦታ ኣይነውፅን ኢና ኢራን ካ እንታይ ኢላ ኣላ ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ተተገይሩ እስራኤል ካብ መሬት ሊባኖስ ክትወፅእ ኣለዋ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኢራን ማለት እዩ ኢራን ሲ ብኣሜሪካ ገይራ እኳ ሓደ ኤክስፐርት ናይ ኢራን ክዛረብ ሰሚዐ ኣብ ታሪክ ተራእዩ ዘይፍለጥ እኳ እዚ ሃገራት ዓረብ ፅቡቅ ኣይተረኣዩ ፅቡቅ ኣይተዛረቡ ብዛዕባ ኢራን ኢሉ ስለ ዝተረገምኩም ዳኣሉ እምበር ኢሉ ኣብ ታሪክኩም ሪኢኹሞ ዘይትፈልጡ ኢና ንገብር ዘለና ኢሉ ንዶናልድ ትራምፕን ንኣሜሪካን ብጎሮሮም ሒዝና ንእስራኤል ካብ መሬት ሊባኖስ ኣውፃእዮም ኢልና ፈሪምና ኣለና ሕጂ እስራኤል ውግእ ክትገብር ድያ ኣይትገብርን ካብቲ ሊባኖስ ክትወፅእ ድያ ኣይትወፅእን ኢራን ኣይኮነትን ፀቕጢ ትገብረላ ኢሉ ዶናልድ ትራምፕን ኣሜሪካን እዮም ፀቕጢ ዝገብሩላ ምክንያቱ እቲ ዲል ምስ ኢራን ዘሎ ቁጥሪ ሓደ ነጥብናቱ እሳ ስለ ዝኾነት which is ቅድሚ ሕጂ ኣርኢናኩም ኢና the number one criteria ዘላ ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ብቕልጡፍ ንሓዋሩ ድማ ኣብ ኩሉ ግንባራት ኣብ ኢራን ጥራይ ደይኮነ ኣብ ሊባኖስ ድማ ብሽማርቆ እዩ ማለት እዩ so that means ምቁራፅ ናይ ተኽሲ እንተተገይሩ
ደን ንሓዋር ድማ ተኽስኽ ተቋርፅ እንድሕር ኮንካ እስራኤል ኣብ ዘይ መሬት ኣትያቶ ዘላ ክትወፅእ ዘላ ስለዚ እዚ ትሪእዎ ኣለኹም ንሕና ኣብቲ ዲልናትና ጉዳይ ናይ ኢራን ጉዳይ ናይ ሊባኖስ ናይ ኢራን ጥራይ ዘይኮነስ ጉዳይ ናይ ሊባኖስ ኣሜሪካ ሓላፍነት ወሲዳ ክሰርሓ ኣለኹም ዘለዋ ጌርናና ኣሰጋጊርና ዘለና እንድሕሪ ጉዳይ ናይ ሊባኖስ ዝምልከተኩም ነይሩ ጉዳይ ናይ ቃዛ ናይ ህዝቢ ገለ ትግደሱ ነይርኩም ዘትኾኑ እቶም ዓረብ እዮም ዝብልዎ ካብዚ ንላዕሊ ክግበር ኣይክእልኒ ካብዚ ንላዕሊ ክትገብሩስ ኣይትኽእሉን ኢኹም ስለዚ ኣብ ልዕሊ ኢራን ሪስፔክት ዘለዎኩም ጽቡቕ ነይሩ እዩ ዝብሎም ግን I think they are twisted on that so ኣብዚ ከም ትሪእዎም ዘለኹም እቶም ኤክስፐርትስ ዝብልዎ ዘለዉ ንሸ of the mention that they would continue to try to topple the Iranian regime in quote creative ways. Yeah, I mean, I think that's clear, and that's been the policy for a long time, but I think they're going to really escalate those efforts. I mean, Crystal, there's something else interesting here, which is that Iranian officials and analysts that I've been talking to, not just government officials, believe that there is going to be another war, and it's going to be between Iran and Israel. And they said that the focus right now is the issue of decoupling. The Israelis and the United States are trying to decouple Hezbollah from Iran. Trump now has gone in a bit of a different direction because of this reported concession to the Iranians. We'll see how that plays out. And they've enlisted the Lebanese government in this parallel so-called peace process, and they're trying to get the Lebanese army to serve as the kind of domestic enforcer of the campaign to break Hezbollah. And that has all kinds of complicated issues. Boy, this is very interesting. And ከመይ ጌርና ኢና ክንሪኦ ኢራን ስንታይ ይገብሩ ኣለዉ ይብላ ኣሎ ኣብ ኢራናውያን ብዙሓት ዝራኸብ እዚ ሰብ እዚ ናይ ብሓቂ ሓደ ካብቶም ብሪልየንት ጆርናሊስትስ ኣብ ዘበና ዘለዉ እዩ ሰብ ትሪእዎ ዘለኹም ንኢራናውያን ምስቲ ኩሉ እገዳ ናይ ኣሜሪካን ናይ ገለ ፀቕጢ እናገብርሉ ብስቀጥታ ኣብዚ ግዜ ኩናት ኩሉ ሓበሬታ ካብ ኢራን ዘይወፀሉ ዝነበረ እዚ ጋዜጠኛ እዚ ምስ ኢራናውያን ኣናሊስትስ ክኢላታት ከምኡ ድማ ፖለቲሽያንስ እናተራኸበ ናይ ኣሜሪካን ናይ ኢራን እናወዳደረ ኣብ ድሮፕ ሳይት ዝብል ዘውርድ ዝነበረ ጋዜጠኛ እዩ ዓብ ክብሪ ዝግብኦ እዩ ጋዜጠኛነት ብእስራኤል ተገዚኡሉ ኣብ ዘሎ ሚድያታት ሙሉ ብእስራኤል ኣብ ተገዚኡሉ ዘሎ ፍሉይ ሓበሬታ ፍሬሽ ሓበሬታ ዝህብ ዝነበረ እዚ ጋዜጠኛ እዩ ሕጂ እንታይ ይብላ ኣሎ ካብቲ ብዙሕ ርክባት ናተይ ኣነ ዝረኽቦ ኢራናውያን ስቲል ኩናት ከም ዘለዎ ይኣምኑ እዮም ኢሉ ኩናት ብሕጂ እውን ከም ዘሎ መረዳእታ ኣለዎ ወይ ከዓ ትፅቢት ኣለዎ እቲ ኩናት ግን ምስ መን ይግምቱ ኣለዉ ኢሉ ምስ እስራኤል ይክኸውን ሕጂ ዲካፕሊንግ እንታይ ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ እስራኤል ንጉዳይ ናይ ሊባኖስ ካብ ናቲ ኢራንን let me give you this story እቲ ናይ እስራኤል ብልሒ ከመይ ይመስለኩም ነዚ ምክንያት ንዶናልድ ትራምፕ ሓባቢሎም ኣንጻር ኢራን ኩናት ተጀሚሮም መድሓከይ ምስ ጀመርዎ እንታይ ገይሮም ዝኣኽሎም ምስ ጨፍጨፉ ንሶም ነቲ ድሕሪኡ ዘሎ ኩነታት ናብ ኣሜሪካ ኣፀጊዖም ሞ ንሶም ናብ ሊባኖስ እዮም ተመሊሶም ስለዚ ኣንኪሶም ነቲ ኩናት ኣሜሪካ ንጉዳይ ናይ ኢራን ከም ትሕዞም ዝገበሩ ኢራን እያ ተሓያል ንኢራን ንሶም ሓዙ ምስኦም ተዘራረቡ ተሃራረሙ ኢሎም ናብ ጎስጎሱ ንዓታቶም ንሳቶም ሓይሎም ናበይ ክጥቀምሉ ጀሚሮም ናብ ሊባኖስ ንኣሜሪካ ድማ እንታይ ይብልዎ ኣለዉ በቲ ናቶም ማሕበራት ገይሮም ሰራዊት ክስደድ ውሽጢ ኣትዩ ክረምያ ኣፍርስያ ንኢራን ስርዓት ቀይርዎ ይብልዎም ኣሎ ንሳቶም ግን ኣብ ሊባኖስ ከምኡ ገብርሎ ሕጂ እንታይ ዘርእየካ ነቲ ውግ ናይ ኢራን ኣብ ኣሜሪካ ክሸጥዎ ኣሜሪካ ድማ ክቕፅልዎ ይትመደብ ነይሩ ኣሜሪካውያን ድማ ኣይንደልዮና እዚ ኩናት ኢሎም ዶናልድ ትራምፕ ኣይንደልዮና ጠጠው ኣብሎ እታ ስልጣንካ ተገዲሰካ ተኮይና ጠጠው ኣብሎ ተደየለ ኣብ ስልጣን ክትቅፅል ኣይኮንካን ይብሎ ኣሎ ህዝቢ ኣሜሪካ ብዋጋ ናይ ነዳድን ገለን ካይሩ ይብዎ ኣሎ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ስልጣኑ ተገዲሶ ያ ገንዘቡ የገዲሶ ሶ ኦኬይ ኣነ ዝካለኒ ገይረ በዓልካ ትፈልጥ ነተንያው ኣነ ሰላም ክገብር ምስ ኢራን ኢልዎ ኢራናውያን ድማ ሰላም ክትገብር ትኮይንካ እዚያን ክትገብር ትኽኢልካ ምሳኻ ተዘራሪብና ነቲ ጉዳይ ክንፈትሖ ንኽእል ኢና ኢሎሞ ኦኬይ ክልቲኦም ኦኬ ይብልሎ ማለት እዩ ኣብ ላስት ሚኒት ክፈራረሙ 4 ሰዓት ክተርፈ ከሎ እስራኤል ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ኣብ ኢራን ኣብ ሊባኖስ ኣካይዳ ኢራን ድማ እንታይ ኢሎም በዓልካ ትፈልጥ ዶናልድ ትራምፕ ግብረ መልሲ ክንህብ ኢና ኢሎም ዶናልድ ትራምፕ ድማ በጃኹም ኢሉ ደው ኢሉ ብቀጠር ገይሩ ከይትትክሱ ዋላ ትደልይዎ ካልእ ክገብረልኩም ኢሎም እንታይ ከም ትደልዩ ካል ኢልዎም እዚ ካሕሳ ንብሎ ዘለና ድዩ ካልእ ድማ ንሊባኖስ ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ኣብ ሊባኖስ ግድን ክትገብር ክትክእል ኣለካ ንስኻ ድማ ከተተግብሮ ክትክእል ኣለካ ኢሎሞ ነተንያሁ ድማ ደው ኢሉ እዚ ጌርካ ዘለካ ዘሕፍር እንድዩ ግን ድሕሪ ሕጂ ከማ ከይትደግም ኢሉ ኣጠንቂቑ ንኢራናውያን ፅቡቕ ነጥብታት ገይርዎም ዲል ገይሩ ዳትስ ዋይ ድማ ነቲ ዲል ዝገበሮ ዶናልድ ትራምፕ ንህዝቢ ክነግሮ ዘይደሊ ነር ንህዝቢ ኣሜሪካ ሓቢኢሉ እዩ ዘሎ ምክንያቱ ተሳዒሩ ከም ዘሎ ስለ ዝፍለጥ ይብሉ ኣለዉ ሕጂ እታ ጉዳይ ኣብ ሽንክርክር ዝበለ ደረጃ በፂሓላ እቶም ደገፍቲ ይኹን እቶም ኣብ ዙርይኡ ዘለዉ ውይ ክብሉ ጀሚሮም ኣለዉ መጀመርያ በዚያ ንጀምር እቲ ምስጢራዊ ርክብ ዝነበረ ንምፍላጥ Very choice words for the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Tell our viewers what he told you. Yes, Wolf. When I spoke to President Trump yesterday, he was livid about Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. And, you know, he was so angry that in 2 separate calls he also had yesterday with Russian President Vladimir Putin and Ukrainian President Volodymyr Zelensky, he mentioned to them how difficult Netanyahu is and how he's taking steps that
are creating problems to his effort to reach a deal with Iran. And one of the things Trump told me is that he thinks that زربا سمعكم هذا دونالد ترامب كسع كندي تقطعي كم زر لبزنة نتنياهو زبحال نمجلاز عكلت مسمن كم زارب كمان مسمن كم يلو كم زارب كمان يفلتون يدبلكم زلوا لابنت قد من أبزنا فرنسا G7 وعلى مخادو نفلادمير بوتين تليفون دويل رقيبون يركم دبان زلنسكي مخناتنا يوكرين وين أبطأولاكم صومي دلس لزلي دبان أكلتي زربا دما مسكلتي مسبوتين كزارب كلهم زلنسكي نخلت يوم نتنياهو كسع كندي أشجر وهم زلوس جليس اللهم يبلان سلام نخجبر نتنياهو ولا what the fuck are you doing يلون بتليفون تاخا تسألي الكاريقة رس خايسر عدي تعيدي خاجة لما ليلو كم زدها هلون كده هلو خمس فتنة كم سس عرفون حماق على كم ستكمون زجلس حبريتا سمعنا لنا كبزحات من جتات قوت خلو سلازي أمون دونالد ترامب نتنياهو يسواسو كله خليهم دونالد ترامب كسع كندو سر زلوه مثلا نتنياهو كفراره انت اللو خين دما يرينا سر انت اللو ما انت اللو يرينا حجيا تاجزيا ساب حجن نتنياهو بيلا غيرو اساسي وي اغلغيل وي كم حسب حجن اتا غداي ابناي مودا تدرجا بصح زلا هذا دونالد ترامب يرانويان بزخون يق ملكنا حيل كم زي كلهم فليتلو اي كلهمني نتكوينات كبلاشو مليس كساراتات كم ستداي كوينو زخونه ነገር ገይሩ ክፈትሑ ዝኽእል ዓቕሚ ከም ዘየለ ተረዲዎ ማለት ኩሎም ወታደራዊ ክእላታት ናይ ኣሜሪካ ከም ብሎ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ብሓይሊ ክፍታሕ ኣይከልኒ ስለዚ ዲፕሎማቲክ ለኻ ክትፍትና ኣለካ ኢራናውያን ድማ ወላ እኳ ፀብለልትነት ኣለዎም ፀብለልትነት ኣለና ኢልካ ኣሽካዕላን ድማ ይወፅኦም ይፈልጥዮም እጂ ኣብቲ ኢራን ክልተ ዓይነት ድምፂ እዩ ዘሎ እቲ ሓደ ተኣኽራሪ ድምፂ ዝበሃል ኩሉ ነገር በቃ ብሓይሊ ክንገብሮ ኣለና ዝብል ኣሎ ካልኦት ድማ the voice of the reason ቁሩብ ትለይቶም ልቦና ዘለዎም እንታይ ይብሉ ኣለዉ ኣብ ባይታ ፅቡቕ ዕድል ረኺብና ኣለና ነዛ ፅቡቕ ዕድል ናብ ዲል እንተደይቀይርና ያ መድረክ ክቀያየር ይኽእል እዩ ምስተቀያየረ ድማ ንሕና ህዝብና ክለዓለልና ይኽእል እዩ ምክንያቱ ቁጠባና ተበላሽሎ ነገራትና ተበላሽሎ በዚ ሕጂ ዘለና እገዳ ከየልዓለትን ገለ ከይገበረትን ንዓመት እንተቐፂሉ ህዝብና መይብ ክመረዩ ኣብ ልዕሊ ኣብቲ ኣብ ባንዴራ ተፀጊዑ ምሳና ደው ኢሉ ዘሎ ኣንፃርና እውን ክኸይድ ይኽእል እዩ ስለዚ ነዚ ሕጂ ረኺብና ዘለና ዕድል ክሳብ መወዳእታ ተፀሚምና ሒዝና ፅቡቕ ዝኾነ ዲል ጽቡቅ ዝኾነ መፍትሕ እንተገይርና ጥራይ ዓወት ናይ ኢራን ዝረጋገጽ ይብሉ ኣለዉ እሳቶም ካብ ድምፆም ዝሰዓረ ይመስል that's why ድማ ዲል ተፈሪሙ ዘሎ ስለዚ ኣብ ከምዚ ዓይነት ካልኩሌሽን ዘለውሉ ነተንያሁ ብፍጹም ካብዚ ጉዳይ እዚ ኣድሕር ክብል ከም ዘይክእል ዶናልድ ትራምፕ ድማ ንድሕሪት ክብል ደዋፅኦ ከም ዘይኮነ Netanyahu has no effing judgment. He used the F word, I think, 3 times during our call in the context of what Netanyahu did when he ordered the strike in Beirut. And I think that Netanyahu heard directly from Trump later on that day when they spoke, and Trump made it clear to him that this needs to stop. Well, let me ask you this. What does the president say when people point out to him that Hezbollah, the Iranian proxy in Lebanon, is continuing to fire rockets at civilian targets in northern Israel? Should Israel just ignore that? No. So one of the things that Trump said is that he is aware of those Hezbollah attacks, and he doesn't think that Israel should ignore them. But if, and I'm quoting him now, if such an attack lands in an open area and doesn't hit anybody or anything, then to respond by bombing Beirut, he thinks that's disproportionate. So, for example, if the Israelis yesterday, again, in his opinion, if the Israelis yesterday እንታይ ይብልዎ ኣለዉ ሕቶ መጀመርያ ዶናልድ ትራምፕ ነተንያሁ ኣፀቢቑ ተቆጢዑ ከም ዘሎ ናብ ቴሌፎን እውን ብቁጥዐ ከም ተዛረበሉን ትገብሮ ዘለካ ቀበል ኣይኮነን እዚ ትገብሮ ዘለካ ድማ ጠጠው ክተብል ኣለካ ከም ዝበሎን እቲ ሕቶ ድማ እሞ እቶም ሕዝብላ ተኪሶም እናሃረምዎም ከለዉ ሲ ስቕዲ ክብል ስቕ ኢሎም ክርእዩ ዝደልዮም ዘሎ ከመይ ዝርዮ ዘሎ እቲ ፕሬዚደንት ኢሉ ምስ ሓተቶ ጅሩ ኣሎ እኮ እቲ ካብ ሕዝብላ ዝትኮስ ዘሎ ይሰማዕ ኣሎ ግን ተተኩሱ ሰብካ ሓደጋ ይገበርና ኣብ ቃልዕ በረኻታት ዝወርድ ዘሎ ተኮይኑ ኣብ ቃልዕ በረኻታት ተተኩስና ኢልካ ኣብ ከተማ ርእሲ ከተማ ቤይሩት ትገብሮ ከዓ ሓደ ፕሮፖርሽናል እውን ኣይኮነን ተዛማዲ ይኮነን ካልኣይ ድማ ነዚ ሕጂ ንገብሮ ዘለና ሰላም ድማ ክዕንቅፍ ኣይግብኦን ነይሩ ይብላ ኣሎ ኣነ ካብ ርግፅ ከም ናተይ ጥርጠራ ማለት እዩ ነዚ ነተንያሁን እስራኤልን ብንፈልጦ ሕዝብላ ከይከውን ይኽእል ዝተኮሰሎም ባዕሎም ናብ ነብሶም ተኪሶም ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ትድዮም ኣለኹም ኣይገብሩን እዮም ኢልኩም ኣይትሕሰቡ ፖሊስ ፍላይ ኩሉ ግዜ የምጥቀሙ እስራኤል ترجم لهم تطويهم بعلم بزغبروا شعو نالكم زي لهم على ما دناغيركا غبر ملسن مها كل زي مسطقم يمكم
ስለዚህ again ኩሉ ዝንሪዮ ዘለና ተንኮልን ሽርሕን ጉርሕን ኣብ መወዳእታ ተገብጢሉ ይመፅኦም ኣሎ ነተንያሁ ድማ maybe ሓንቲ ኣዝያ ረቃቅ ተዋስኦ ክትከውን ትኽእል እያ እዚኣ ንብለኩም ኣለና ተዋስኦ ክኸውን ዝኽእለሉ ተኽእሎታት ኣሎ ግን እታ ጉዳይ ድማ እናተላገበት ትኸይድ ኣላ ነተንያሁ ሕጂ ትቐንዲ ፀገሙ ኮይኑ ዘሎ ውሽጣዊ ፀገም እዩ ኣብ ውሽጡ ዘሎ ፀገም ማራ ይበርትዑ ዘሎ እዚ ሰብኣይ እዚ ነዛ ዓዲ የጥፋእ ኣሎ ይብልዎ ኣሎ ኣብ ውሽጢ እዚ ሰብ እዚ በዛ ሕጂ ተፈጢራ ዘላ ንቓ ክንጉሕፈ ኣለና ነተንያሁ ማለት እዩ ክጓሓፍ ኣለዎ ኣብኡ መዓት ፀላኢ ዘለዎ እቶም ፀላእቲ ናቱ ግን ሰላም ዝደልዩ ከይመስልኩም ሓደ ካብቶም ቀንዲ ፀላእቲ ናቱ ነዚ ሃገር ሓደጋ ውሪድዋ ኣሎ ዝበሎ ለንቀነ ስምዕዎ ካብ ነተንያሁ ኣይሕሹን እዮም they're all ኣብ ፖለቲካ ናይ ዓለም ተመሳሰልቲ እዮም March 2026 on his Truth Social platform there will be no deal with Iran except unconditional surrender. We're a long way from that, aren't we, Naftali Bennett? I mean, if at the end of all this Iran the regime stays in place, the killed Ayatollah's son, who's more radical, now replaces his father, as has been the case. The people don't uprise, as there's been no sign of them doing at all throughout this entire war so far. And the Iranians maintain control of the Strait of Hormuz and the awareness that should they close it, they can cause enormous damage at will, as we've seen, economically. And they can also, if they want to, attack their neighboring Gulf states. እንታይ እዮም ዝብሉ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ዘበገሱ ዕላማታት ኣትሊስት እስራኤል ዝሸጥሉ ዕላማታት ወላ ሓንቲ ካብኣተን ከተግብር ዘይከኣለ ይብሉ አንኮንዲሽናል ሰረንደር ኢሉ ነይሩ ንኣብነት ብዘይ ቅድመ ኩነት ተማረኹ ኢድኩም ሃቡ ካልእ ዝርርብ የብልናን ኢልዎም ነይሩ ብወቅዕ ፅሒፉ ማለት እዩ ምሽ ክማረኹ ዶናልድ ትራምፕ እዩ ዝማረኽ ዘሎ ካብኡ ቀፂሉ ኢሉ ኢራናውያን እንታይ ዓቕሚ ከም ዘለዎም ንዓለም ኣርእዮም ኣለዉ ኢሉ ወሽመጥ ሕርሙዝ ኣፅዮም ቁጠባ ናይ ኩሉ ዓለም ሓደጋ ፈጢሮም ኣለዉ ህዝቢ ተላዒሉ ስልጣን ካብ ሬጂም ቸንጅ ክገብረልኩም ዝሓሰብኩም ብግምጣል እዩ ዝለዓል የለን ኣብ ጎኒ እቲ መንግስቲ ጠጠው ከም ዝበለ ርኢና ኣለና ህዝቢ ኢራን ስለዚ ዝኾነ ምልዓል ኣይተረኣየ ኢራን ድማ ብቁጠባ ንወሽመጥ ሕርሙዝ ብምዕፃው ጥራይ ዘይኮነስ ነተን ኣብኡ ዘለዋ ሃገራት ኸሊጅ እውን ሓመደን ንላዕሊ ጌራተን ቁጠበን ዓነውነው ኣቢላቶ ኣላ ስለዚ ኢራን ብዙሕ ክትገብር ከም ትኽእል ኣርእያቶ ኣላ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ካብቲ ዘበገሱ ዕላማታት ወላ ሓንቲ እውን ክሓርም ኣይከኣለን ይብልዎ ኣለዉ whenever they feel like it, and know that that too causes enormous damage, both in the practicality of firing missiles, but also economically to the business models of those Gulf states. You know, it looks, you know, to quote a phrase that we heard in the White House when Donald Trump was attacking President Zelensky of Ukraine, it looks to many people like Iran holds a lot of cards here. Well, what you've just described is that Iran is a big, violent bully, and it proves all the more so that we have to ensure that it doesn't acquire a nuclear weapon, ensure that it can't terrorize the world, because we've seen a demonstration of what this bully looks like when it uses conventional weapons. So now imagine what it would look like if it acquires nuclear weapons. So if anything, we've all seen the true Iran. I also want to tell you that እዚ ሕጂ ትሪእዎ ዘለኹም ነፍታሊ በነት ይበሃል ቀደም ፕራይም ሚኒስተር ናይ እስራኤል ዝነበረ ሕጂ ድማ ተመሊሱ ፕራይም ሚኒስተር ክኸውን ዝኽእል እዩ ሕጂ እንታይ ይብሎ ኣሎ ኢራን ብብዙሕ መንገዲ ሓያል ኮይና ከም ዝወፀትን ብቋንቋ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ናይ ዩክሬን ፕሬዚደንት ዘለንስኪ ዝበሎ ካርዲ የብልካ ረቢትካ ወላ ሓንቲ ካርዲ የብልካን ዝበሎ ዶናልድ ትራምፕ ካርዲ ከም ዘይብሉን ኢራን ድማ መዓት ካርድታት ከም ዘለዋ ብዙሕ ክትፃወት ከም ትኽእልን ብዙሕ ሓደጋ ክትፈጥር ከም ትኽእልን ንዓለም ኣብሪሃ ትህሉላ እዚ እንታይ ይመስለካ ከም ዝበሎ እንታይ ይብሉ ኣሎ እስኪ ትመልሲ ካብቲ ዝበልካዮ ወፃኢ ንዓለም ዝነፀረላ ሓደ ነገር ድማ ኣሎ ኢሉ ኢራን ሓደ ደንዳንን ቡሊ ሃገርን ምዃኑ ንዓለም ዘፍለጠሉ ይብላ ኣሎ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ኣትም ሰባት ኣባል በልያ ከይትቅድመክ እዛ ምስላ እዚያስ በቃ እስራኤልስ በቃ እንታይ ከም ንብሎም እንኳ መግለፂ ዘይብሎም ሕጊ ዘይክተል ናይ ሰብ ሂወት ዘይገድሶ ናብ ዝደለዮ ኩናት ዝእውጅ ግደፍ ዝብሎ ዓለም ዘየለ ደንዳኒ ንኢራን ድማ ብፅጋቡ ዘልይሉ ብነፈርቲ መፂኡ ኣብ ዓዶም ዝጨፍጨፎም እስራኤል እዩ ሰው ኢራን ከመይ ገይሩ ይቡሉ ዝኸውን ኢራን እኮ ክትሃርመካ ኢላ ይመፀትን ኣብ ዓዳ ኢኻ እኮ ትዋጋእ ዘለኻ ኣብ ዓዳ ብዙሕ ምስ ሃረምካያ እኮ ናብ ዓድኻ ክትድብድብ ጀሚራ ወይ እውን ናብ ካልእ ሰው ኢራን ደንዳኒት ከም ዘይኮነት ዓለም ፈሊጥያ ቀደም ከም ዝኽብሉ ከለዉ ሰብ ይኣምኖም ነይሩ እዩ ሓቂ ንምዝራብ ከምዚ ኢሎም ክዛረቡ ከለዉ ኢራን ጨካንያ ኢራን ክፍእትያ ኢራን ርጉማት እዮም ኖ ሎሚ ሰብ ፈሊጥ እዩ ኢራን ወላ ሓንቲ ይገበሩ ኢራን ኣብ ገዛ ዓዶም ኣብ ገዛ መሬቶም ኣብ ባሕሮምን ኣብ ልኡላዊ መሬቶምን እዮም ዘለዉ ማዮምን እዮም ዘለዉ ኣብ ኣፍንጮም መፂኻ ክድብድቦም ትደሊ ዘለኻ ስኻ ኢኻ ስለዘይሰለጠካ ድማ ሕጂ ንኢራን ደንዳኒ ትብላ ኣለኻ ካልኣይ ድማ ኢራን ኒኩሌር ተሂሳ ስኻ ሰስካ ንዳ ኣለኻ
صاخ حدا كابكار حدا جنيا زخون كاب حسب تقتل دلاس هاج نيكولار يسكلا علم كيف بدات الكان عخاو سو نزا حتى زي كمل زي كاله بقمت عليهم تزارب اسرائيل كل جزء بقمت عليهم زاربوا التزاربوا دما ابايتا زلو يكون بقمت علي ساتهم يم حماق زغبر زلو بزح نقازا حماق جيروم زلو ويست بانك حماق جيروم زلو ليبانو سوريا كاله كل التكبابي نيران ون تقون زي تنريا زلنا بقمت علي اتزقرب نتنياهو مسترب مستعليه مس إيران سلام كله يا إسرائيل الكون كي تقمتوا زبل حج سمعوا أنا زي أخص معك. I believe that soon in Israel there'll be a new government. Hopefully, I'll lead that new government, and I want to tell the Iranian regime from here, the regime, I'm going to be your worst nightmare ever. I won't relent until we free your people, ensure you don't have a nuclear weapon. So you've got no hope. We won't let up on this effort because it's fighting for our freedom, for our security, and for the benefit of the entire Middle East. سنتاي بلا مالو اب ايران اب اسرائيل حدش منغستي كخون تسفا نغبر اب زغربا غزي انا دما كمرحو تسفا لني نتوم مرحتنا ايران دما خنغركم انا كاب نتنياو زغدده شغركم كخوني انا نعاخاتكم كدمسكم ين حزب ايران دما حراكو صي يبلالو زين كلت حسابات سبحانتي عرفت نغر كم جيريز توزلو ايتردان انا زخفاكو صلايناتكم يغن حزب ايران كحراكو صي سيريسلي حرنت إيرانيين كسع كله تقدسيقة عب تحتي خالص زلوا فلسطينيين حرنت كتب زي كالكازي أجعد كيلومتر كيت كان إيرانيين حرنت كتب سي كمي يزقود دايزي like how is that gonna happen حرنت ده قد سكات قوينه مجمريا أتوم حرنتهم رجيسكا ناس نتوم لولاونتهم رجيسكا تشوفهم زلها فلسطينيين خزايقون بس ما كان عتهم حرنتهم أبو علم ملوك قميص بلا كذا two state solution يتمفتحي بلا مالو فلسطين سي ديجني تبزلوا كبرت بزلوا هاجر نهض كون أفضل ولا مسلم هبوب تهريون إيران وين كتحسب تقول ريله أبا فنشا خان زلوا مسلو رجيسكا بحرنا مريتن سهران سجير كابيران ديمقراطية كمسيا كتبلسي nobody's buying that نزي كأمن زخل يلن جن بحيلي ومن وندي دلو بحيل خا سب كأمن يكالن زخنة بحيل وانت فتينيكو تفتن كاوين كايكون بحيل تفتيني هيسرحني لو مابسي. In some ways, you couldn't get a better illustration of all the things people said for so long about why pursuing a military eruption against Iran was a dead end, right? That it wasn't, that sure, you could bomb their nuclear facilities, but it wouldn't end the nuclear program. Check. We bombed it last year and they said it was so obliterated they threatened to sue anyone who didn't agree with them. Here we are. That you couldn't actually change the regime through air war. That anything you wanted to do to fundamentally alter them would require a kind of catastrophic level of ground invasion no one had the appetite for. And it sure does look after 106 days like every single one of these has been borne out. تحطونات بريليانت مبزعتهم كيلاتات وتهدراويان بلهم ولا أناليسيس نزبنات نعمتات مالتي أب إيران بزي حدقنيا قلولاو مفتار منقص خد كير ويون بوليتيكا خد كير كم زي كالي فلطن يرومي نيوكلر ناتوم كدم سوسة تخل كتفتن تخل كدم سوسة تخل نقا دونالد ترامب فتينو ويسيلو قالوا كله كتقبرة تخل تناجيريو جن نعون تجيرك حدا يجني قبرة ملسك فتر كم زغل سلا دفولتي تنقعونيرو إذا عجز على منقصي كل زكاة على فتينو ولا حنت خسر لتاي كاله هجيت عم كنت تعرف هذا أبدي دبلوماسي رايك من لسلو كما يكون تندعي لي حتى لو نتي حرعبي إكسبرتي تي تريتا بارسز بحال باي ذا واي نتي بتأقام زلو خمزي حمد هوا عينت بعد لاقي رسولو حرعبي إكسبرت نايزي إيران نديو منقسي أمريكا بفلا يبزوها نسبة إسرائيل ويان زدقف زلو نوعو كتر زوا خابس أكا أمريكا يدليلو معناته حق سلا دزارب. Absolutely. There is no doubt that we have now, after 20 years of hearing from the hawks, that the only solution is to go to war. We tried it. 1/3 of the US's Navy was there in the region. This was not a small operation. This was a major operation short of an actual invasion. And it failed. There is just no doubt that the military operation was not a success. And hopefully, at a minimum, we will not be having that debate again. It has now been settled. It's no longer a theoretical or academic topic. It has been tried, proven to be a failure. Having said that, I do want to emphasize, though, as you said yourself, the least bad option right now is to strike a deal. We don't know the full details of the deal. I do think that there are certain elements of the nuclear issue. نعسر عمتات بوحدو بكوينات كفتح زخل كوينو دسمعهم توم هوكس بحال وقت رايز دليون وقت رايز غسكسوز نبر بملاتو بتافتنتع عدل تواهباتهم يعيلو أمريكا حادث اللسيت ناي بمول وتحضروا عقمناتا ناي بحري أركب إيران يزليلو قليل كوينات يكون دان فتين نايلو
زعبيه كوينات تفتينو له زعبيه كوينات تفتينو ولا حنت فريس امصن اي تعودنا لون له انت وحده اتا اكسبيرمنت فشيله له تعرجي زعبا كويناتنا بيران محساب كبقع له معناته كل ذكالنا فتينا يسلطنا له ስለዚህ እጅታት ታደላትና ተሪፋትና ደላማራሲ بسلامه منجدي دبلوماسيا منجدي ابطاولا كفيل كم زرابع انت واحده كابز جاز تماهيرنا رجي ازي اكسبيرمنت ازي انت جبرنا دنبرك تللوايلو ولا تم عبيتو ميليتر هوكس بعلتي روبرت كاغان جبلوهم ابرلاندي كونسل صحفو تايلو نو اما رز بالي بناج وكينا تودي تجبر زغ ነገር تفتيني يلا حتى سراويت كابز حيس كامت يا معد عنوات كتفطر تدي وينكا قبل عليه خادم معات موتن سقاين كتمس تدي وينكا نيرانوين بحيلك سعره ما يتخليها سلازي the game is over حجز لنا مفتان بدبلوماسيا من قدم مفتان تراي إذا أجتي تومنت كونتات اليوم بتفكرني كزارب زخوليهم يقدس توم دقفتنا إسرائيل أمريكا كويناتهم زلوا سمعوهم. An official peace deal with Iran. Retired four-star General Jack Keane joins me now. General, can we trust the Iranians and verify that this deal has been carried through properly? Well, first of all, after 47 years, we absolutely cannot trust them. We know for a fact they lie and they cheat. We know even when they talk about a deal, they're somewhat inconsistent. Some parts of their government agrees with the deal, other parts of the government does not. We also know that not only when they say something, they rarely ever do it exactly as they say it. So yes, you're absolutely right. We can't كنعملو ما ينخلنينا كنعملو نخل دون زديل زبحال زلو قال يبلو فتسم كنعملو ما ينخلنا دحر 4 شوعات انا متني ايران كويس بل زلو صعب نفسي خد زارب زلو يمزلو مزحت زي امريكا تاخذ من زي تخل انت وحده دحنا 4 شوعات انا عمت هيتن وخلنا او وشت عامت كل تسلسك زي نديل رقيصنا كوينا زخده امريكا سلازي why do you need to go to for 7 years مالت مالكو كمي 4 كم 3 ورحكو ايران كل زدلي كاب طاولا كتبكا تدالي نيرا نبكينات تهنديت كازخت كاكو بالخيغا سلازي give us a break man. But listen, the administration knows full well who these people are. We know that what they really are is a version of their predecessors. We killed the Ayatollah and 40 of his leaders. But these are also hardliners committed to their diabolical ideological strategy, and they likely will want to return to that after they survive, they recover, they rebuild, and then try to reverse the deal that we've been made. That's who they are. So حرري اللي زلخها أمريكا 300 بليون كتكفل مخانا من السمعسي كعبدي قليدة اليوم معناته وقلك قصلوا نابكينات كمل سولو دونالد ترامب كل تمنيته السينيرو unfortunately دونالد ترامب نابكينات كمل سايد الانترا كونس إيران معاد جنزب كخفلا مخانا من السمع كتسلل بقى كعبد يقرب تريفه بدا again that is أبعد كينات تسعير كميز خول. Yeah, well, what's happening on Friday officially? Iran is going to open the Straits of Hormuz that they have been blocking, and we will begin incrementally to remove our blockade of Iranian ports. So some of that is already opening, but that's in the south where we have cleared the straits, and we've been moving a couple 100+ ships there clandestinely, for a number of weeks now. The Iranians have some work to do because some of the lanes that are in the northern part of the Straits of Hormuz, closer to Iran itself, have mines in it. So they're going to have to clear that out. And if they need help, obviously, we would be prepared to help them. In this deal that people have agreed to, one is an extension of the ceasefire. Well, look at the ceasefire. We've had one for 60 days, attacking U.S. bases, attacking us. Will they abide by the ceasefire? Out when they took control of the Straits of Hormuz, we have to watch it. Something new. سنتاي يزبل زلاب زن تاريخهم كابلت أسرت تشعة تبيليتي وشمت حرموس كغفات يوم زبل زلو دحريو تنمراغب نداد عيزان ووتين تاشموخ قبرا زبحال زلو شعيو نتمن قدد ما كسرقو كخلو لهم إيران ساب شعو مالتيو بوغير كادما تنداد نابت أداقا خيد خليو أداقا تدماك رقاقا اللو زخل من قدد له يبلو دونالد ترامب نا إيران كالكوليشن رأيوه كاب قلت أسبت تشعته ورح شدشت جميرة نسوس سمعتي نكزراربو مو كل تشجرات كفتحوه دحريو أنت سليت تقداي سلام بوغيرك خون كاب دحري قلت أسبت تشعته مالت كل التور دحرين دحر وسيقكم موداتنا يورح شمنتين نزارب زلنا موداتنا يورح شمنته دحريو
9 10 2 ወርሒ ገዲፍካ ሚድ ተርምስ ክመጽእ እዩ ኢራን እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ክሱሳ መዓልቲ ተጸቢና እንተደይ ሰሊጡ ወይ ድሌቶም ተደይረኺቦም እንታይ ክገብሩ እዮም ናብ ኩናት እመለስ ክብሉ እዮም ዶናልድ ትራምፕ 2 ወርሒ ንምርጫ ተሪፍዎ ከሎ ናብ ኩናት ክምለስ ይኽእል ዶ so ኢራናውያን are very very smart ሱሳ መዓልቲ ግዜ ክወስድዮም ጠልጢፎም ሕራይ ክብሉ ይኩን ኣብቲ መወዳእታ ደማ ድሌታቶም ኩሉ ተደይረኺቦም ኣይንቕበሎና ዝዲል ክብሉ እዮም ኣይንቕበሎና እንድሕር ኢልካ እንታይ ማለት እዩ ናብ ኩናት ምምላስ ይክመጽእ ናብ ኩናት ምምላስ ከ ንኣሜሪካ ንዶናልድ ትራምፕ የዋጽኦ ዶ 2 ወርሒ ንምርጫ ተሪፉ ዘሎ ስለዚ እቲ ካልኩሌሽን ናቶም ንዶናልድ ትራምፕ ኣብ መፈንጠራ እዮም ኣብ መፈንጠራ እዮም ድማ እቲ ጉዳይ እናገደደ ክኸይ ስለ ዝኽእል ናብ ኩናት ክምለሰሉ ዝኽእል ተኽእሎ ዚሮ እናኾነ ይኸይድ ኣሎ ንሳቶም ድማ ዝበለፀ ዕድል ኣሎ ሶ ወላ እውን እቲ ገለገለ ሰባት ኣለዉ ዝብሉ ዘለዉ ሱሳ መዓልቲ ኣሜሪካ ግዜ ቀቲላ ኣፅዋራ ተኣኪባ ኖ ከምኡ ዝበሃል የለን ዶናልድ ትራምፕ ድሕሪ ሱሳ መዓልቲ እንተዘይ ሰሊጥዎን ሱሳ መዓልቲ እንተኽኢሉ እኳ ቀልጢፉ ክውዶ ይዘሊ ዘሎ ስለምንታይ ነቲ ዕዳጋታት ኣረጋጊኡ ነቲ ቁጠባ ኣረጋጊኡ ኣብ ምርጫ ህዝቢ ኣሜሪካ ክመርፆ ይደሊ ኣሎ ንዑ ዘይኮነ ነቲ ፓርቲ ናቱ ሚድተርምስ ኣር ቨሪ ኪ ስለዚ እንተደይ ሰሊጡ ግን ኢራናውያን ነቲ ወሽመጥ ሕርቡዝ ክዓፅዎ እዮም እንደን ናብ ኩናት ክምለሱ እዮም ንሳቶም ምርጫ ዝፅበዮም ነገር የለን ወይ እውን ናብ ምርጫ ዝጓየሉ የብሎም ስለዚ ኩሉ ነገር ንዓታቶም ምቹእ እዩ ክኸውን ዝኽእል ይፈልጡ እዮም ካቲ ጌም ከመይ ገይሮም ይፃወትዎ ኣለዉ so everything is very very delicate and complicated and Donald Trump እዚኦም ትሪእዎ ዘለኹም ትብልዎ ዘለኹ ከምዛ ትሪእዎ ዘለኹም እታ ጉዳይ ቀላል ከምዘይኮነ ተረዲኣቶም ኣላ ንሳቶም እውን ከማይ እዮም ዝብልዎ ዘለዉ we'll see what happens ንግዜ ክንገጥፎ ኢና Saying that, yes. Privately doing something else, we have to watch it. Something nuanced, subtle in terms of impacting ship owners, really in control here. Everything he wanted without using the military again. Would you agree with that? No, I don't agree with it, because last week he used the military twice to get what he wanted. He bombed them 2 nights, he threatened to do it a third, and prior to the third one is when the Iranians came forward and made the concessions that we're now dealing with, and it appears to be able to sign. ሕጂውን ዝውን ሓሶት እዩ ነቲ ተሪፉ ደሎ ኩሉ ነገሩ ከብዘይ ኩናት ብዘይ ዝኾነ ይኹን ስጉምቲ ክረኽበ ይኽእል ኢልካ ተሓስብ ዝብሎ ኖ ክንሃርሞም ክንክእል ኣለና ሕራይ ክብሉና እንተኮይኖም ይብል ኣሎ ተሰልሰላይ እዚ ሓሶት እዩ ኦልሬዲ ምክንያቱ ንእስራኤል ክሃርምዋ ስለ ዝጀመሩ እዩ ዝኹሉ ዲል መፅኡ so again these are ከመይ ጌርካ ናይ ትዊስት ናይ ምግባርን ነቲ ፎክስ ሚድያ ከመይ ጌርካ ማኒፕሌት እናገበርካ ነቲ ህዝቢ ትእምኖ ኣለካ እምበር ነቲ ኩነታት ንከታተሉ ዘለና ብናይ ኣሜሪካ ይኹን ብናይ ካልእ ኢራን እያ ዝያዳ ኣብቲ ውግእ ዝተገበረውን ከተድምዕ ዝኻለት ሓንቲ ፅፍዒት ብሓንትን ፈረቓና ማለሱ ማለት እዩ ዝኾነ ኩሉ እዚ ንሪኦ ዘለና ዘገርምን ዘደንፁን ኩነታት ስለ ዝኾነ ንኩሉ እናርኣና ንኩሉ እናፈተሽና ንኩሉ ከከም ኩነታት እናርኣና ዘድላ ሓበሬታ ክንበኩም ኢና ከም ወትሩ ላይክ ምግባር ሼር ምግባር ሪኢቶኹምን ሓሳብኩምን ባህናፅ መንገዲ ምግዳፍ ኣካል ናይቲ ስራሕ እሞ ካብ ልቢና ድማ ነመስግነኩም ነቲ ትገብሩልና ዘለዎም ሓገዝ